Halo, dengan asrama.com kita coba review lampu Cree triple. Lampunya seperti ini. Kita coba matikan lampu HP-nya. Lampu ini punya tiga mode: cahaya redup, sedang, dan cerah atau terang. Coba ya, ini yang paling redup, ini yang tengah, dan kemudian ini yang paling terang nih. Ini naik sepeda, terangnya seperti itu. Oke, dengan asrama.com, sampai ketemu lagi di review selanjutnya. Terima kasih.